Ai, mana kai? Gede ya. Mantan lemuk. Oke gue. Mantap. Putus lagi.
Upin-ipin akan kerep nyendale di. Timbangannya sing gede ora kena. Hutan gede leren. Break. Cok, Rek. Jadi kapan menangnya kayak gini? Kayak anu terlalu lekap ya. Gede gue. Betul. Bagus,
Atunya ka ikut tumang nang kene kowe. Tumang nang embe. Iyalah. Mati. Diwadi kan beret teh bisa. Beret diwadi bisa. Tombak bisa sing rata ngono. Lah